gini gondang tak. Jadi ada orang mulai kami emang nama lo. Gabi kan. Di acara pertuan ni na tuon. Asa perjoloma aluhodamang tomat tarebata. Anggiat diulau sadarion di petir Tuhan ta. Dilian narina tiur. Dilian rohadame nang saluhna. Dion nakahipason di namang ulaon sadarion aluhodamang ma tomat tarebata. Nungga dia hukamang tu amat tarebata alhodamang ma tuak raja pangkonggomi raja na tua raja paradatan nadong di luaton asa totong nasida nagapi paniroy mangurupi dia kaulota sa darion badama ma alulunami tu nasida. Mulai atemang asa patuluhay ma asa lodamang ma tu saluhna siluan natorop sudema amanami inanami nama kahulungi kami di bagasatikyon asa totong nasida totong mangalihor roha do pikiran lao pasikopon diulaon pada daton na totoo di bagasat sariron alodamang ma. Buhanin namang Gabi jalahor. gabi ma jalahoras tutu dihita nasa hasuhuton ang iya matutu di pasahat di batay hagabion parhorasan di bulan ni na tua toton noang piamang namalo Gabi. asa marmula gabi marmula horas asa siajur mula-mula siajur mula topa baidamang ma godang mula-mula las padomo ma tu godang sopa. Rebek ko amang godang mula-mula itu godak sopay. Neng mga liya mahami. Asa tong liat panggabian. Liat parhorasan. Liat habistaran. Nanga katiru pacarian. Di saluhun na keluarga do pinoparin na tuton. Bay mamang godang liat-liat di tuluhali. Ijolo pa bibi. Iya, tisan. Iya, itu sudah. Tuluhali. Baris dua,
PT satu studio terberutam mak, na baru nami berurutam mak, langsung mah bergandengan. Unang maulan dong mengatur perlu nih hula-hula ta, tempat tetap mak berurutan siakanga si nomor 2, rapak mak. Oke. Nunga, ada seberapa sih kan? Atau ngamang nama, dos seberapa deh, memberi kita. Asa binua ma binama itu binatu panuhatan. Asa sahat na tiyo itu hami salutna bedang ma si tiyo tiro das parugu ma tuha sahatan. Mangarana meida, ida papara no puta bersaksi monggo. Buat kamu mah upay suhut ulu-ulu ngarade kamu amang nama lo alalaro nama dia kapar kelongon nami boru beri nami saluhutna asabay mamang godang panomono ni dinasida bay ma Paparan itu kinalang nomor puluh di Jabuni Opu Don Oparon Ison Tutu Peti tolong diangkat, Tutu Peti. Iya, berlebis. Sabutullah bangkunya dibuat namanya bah. Kasaboi itu sih panotorat. Yang kami.